Ambuye tidza pamaso panu popitiliza kukupemphani pakuti ndinu Mulungu wathu. Tikuyamikani chifukwa cha mphatso ya dziko labwino limene munatipatsa, komanso tikuyamikani mmawa uno koposa chifukwa cha atsogoleri wathu amene alipo mpano, President wathu wokondedwa Dr. Makathe Chakwera, komanso achiwiri wawo Dr. Saulos Chilima, komanso nduna zimene zilipo mpano. Tikuyamikani Ambuye kuti ndinu munatipatsa dziko limeneli, ndipo tikuyamikaninso chifukwa cha masomphenya a John Chilembwe amene anali nawo masomphenya ataona anthu akuda anzake ali kuzunzidwa, kuti inu munampatsa masomphenya owapatsa umunthu, owapatsa ulemu, kuti nawonso ali nako kuthekera kodzilamulira wokha. Tikuyamikani kuti masomphenya akudzilamulira tokha adakwaniritsidwa, koma Ambuye tili ndi mavuto akulu mu dzikoli chifukwa ambiri amene tidayikiza kuti atigwirire ntchito m'madera osiyanasiyana ndi ankhungu amene akuononga dzikoli ndi ntchito yakuba ndalama zothandizira anthu osauka. Ndipo tikupempha Ambuye kuti mzimu umenewu muchotse pakati pathu, kuti kapena atu Malawi nkukhala wopambana pa zinthu zabwino, pakali pano tikupambana pa zinthu zoyipa zokhazokha. Katangale number 1, kusauka number 1. Ambuye timvereni chisoni, mudalenga dziko la Malawi osati dzafe chonchi ayi. Amalawi ambiri akusauka kupita ku mayiko akunja, kumakafaso kumene nkumazuza, nkumalolerabe kupita kumeneko chifukwa chakuti ku dziko la kwawo kulibe chochita. Ambuye tithandizeni kuti Mulungu mukhale nafe, mutithandize, konzani dziko lathu. Aliyense amene opatsidwa ntchito m'Malawi adziwe kuti akuyigwira ntchitoyo m'malo mwa agogo osauka amene amuna awo adamwalira kalikali. Ambiri ayiwonso akungophedwa kumaganizira kuti ndamfiti. Ambuye dziko lino lavuta, tithandizeni litukuke. Tikuyamika zoonadi chifukwa chakufuna kumene kulipo kwa atsogoleri wathu, koma kufuna kokhako kuyeneranso kukwaniritsidwa ndi kufuna kwa anthu amene akugwira ntchito. Ambuye lolani kuti m'mabungwe ngakhalenso m'mipingo, Katangale walowera ngakhale m'mipingo odi tidakachitika m'mipingo, abusa ambiri so adakamangidwa. Tithandizeni Ambuye, mutithandize kuti Katangale achoke. Zimandimvetsa chisoni kuti ku Malawi kuno opemphera pafupifupi 90% tikukhaliranye number 1 pa zinthu zoyipa. Ambuye tithandizeni, konzani dziko ili, tapempha ndi kulira mu dzina la Yesu. Amen.